En el momento en que esta mujer tocó al gato, fue como si tuviera manos mágicas. Tan pronto como lo levantó, el gato cerró los ojos, inclinó la cabeza hacia atrás y se quedó completamente inmóvil. Sorprendida, pensó que tal vez había muerto en sus brazos, pero después de unos segundos, notó que todavía respiraba. Confundida pero preocupada, decidió llevar al gato al veterinario. El veterinario confirmó que, aunque el gato era ciego, estaba completamente sano. Sin embargo, no pudo explicar por qué se quedaba rígido al ser tocado. Decidida a cuidarlo, la mujer lo adoptó y lo llevó a casa. Pasaba la mayor parte del tiempo dormido en el sofá, y sin importar lo que ella hiciera, llamarlo, sacudir su plato de comida, no se despertaba para comer. Sin embargo, cuando le daba medicina o le aplicaba gotas en los ojos, el gato cooperaba perfectamente. En cuanto ella lo soltaba, abría los ojos y actuaba con normalidad. Pero apenas lo tocaba de nuevo, se ponía